ordinario. Amigos, ahora sí. Bender viene ganando. Tenemos al cabeza, Bender saludando, sí, Bender saluda. Despacito, Tenemos al cabeza de Piedra Blanca, cabeza. Siempre pido despacito Sí, dice algo. ¿Usted Saluda a vio? Martín que está estudiando hoy, no. Me dijo que no venía. Martín está estudiando. ¿Él es de Piedra Blanca o de Paja Blanca? De Piedra Blanca. Piedra, todo piedra. Tengo mi tío en Teniente No hay nada Reinaldi de José paja, Veroni, vos. No me dijeron nada. De Teniente Reinaldi José Veroni, mi tío. Cabeza. ¿Mirá? La fragata. El dueño de los pajaritos. La tiendita del caníbal. ¿La conocés? No llego ahí, estoy por Capitán Casa Valle, Silva. Casa Valle, ahí. ¿Qué fue eso? Casa Valle, entonces no está en Piedra Blanca. Debe ser ¿Cómo más no? mayor. Por eso, Es igual como allá en Montecuira, el jorobado ese que es el dueño de todo eso. ¿Quién? Ese llega allí y revuelve todo aquello. ¿Quién va a decirle que no es? El jorobado. Sí. Jorobado de Montecuine. Montecuire, el dueño del imperio aquel. El ahora el hijo el que lo está atendiendo. ¿Quién le va a decir que no es? Muy bien, traducime lo que dijo el lomo que Está muy contento de estar en Uruguay. estamos. Sin curacos. Bueno, Bender. Mi querido Buti. Comé. ¿Qué tanta duda? No, Te van a instalar un pony, Sí, el señor. pony pisador Sí, viene en señor. cualquier momento. Defendete. Habrás ido al pony pisador tú, ¿eh? Bueno, me voy a ir. Te entregó un pollo que no ¿Te se, va? mirá, que no se quiso comer. ¿Y por qué te vas? Molesta. Portisur. ¿Y por qué te vas? Nada. Y bueno, ¡oh! Hojilla, cabeza. ¿Por qué te vas? Está bien. Incitando al error, ¿no? Gran partida fue esta. Sí, defendete. Bien, cabeza. Señor. Defiéndase. Ese alfil negro que instaló Bender es un cáncer, ¿eh? Molesta. Mientras que la fibra Eso no se lo quita ni como quimioterapia. nada, con nada te lo saca. Ese tumor, trancá, pasá y trancá. Pasale, Trancale, ahí No a se ver lo qué quita pasa. Ni con el babalao más grande de... El babalau. Sí, babalao. Ni con la macumba se lo quita. El babalau. Babalau, no me sabe qué es Babalau. Bueno, el babalau, la macumba. Hay que ficharlo al último lado. Se acaba esto. Por hasta la blanca. Se termina esto. Después los jeroglíficos de Egipto viene Ojo, hojilla acá. como plateado. No, eso nunca. Debe ir al agujo. Apuntalalo. Apoyar. Apoyalo con el otro enano blanco. El enano vino acá. Mirando por el horizonte, vos. Vamos, cabeza. Me gusta la tribuna igual. De torre. No. Vamos, tome. No te queda. Pero no podés poner. Hola. ¿Cómo andás? ¿Te acordás? ¿Eh? ¿Cómo andás, Pandense? Bueno, con esa cosa no te conocía. Mirá el Pandense. El Pandense, uno de Fabricó. Pando. ¿Quién va a ser el Pandense? De la Luna va a ser de Pando, señor. Defienda. ¿Así defendés? Bueno, cada quien defiende como quiere. O como puede. Bueno, y ahora posicionate vos de una manera vital. La verdad que esa De una defensa, manera. yo la verdad que esa defensa nunca la había visto. La defensa satánica. Defensa de la entrega. Tipo, en vez de defender, entrega la base. Con eso quedó en el horno crematorio. Se cae la base ucraniana, se cae todo. Se cae todo. Cuando caen las bases, lomo, Ya. es que se viene abajo todo. Cuando Se cae la derrumba el base imperio. ya. Se cayó el Surfide, el de los Estados Unidos, porque se cayeron las bases. ¿Quién? El edificio en Estados Unidos. Ah, sí, se cayó. Sí. Eso fue por licuefacción de la arena, ¿sabías? ¿Qué Licuefacción. licuefacción? Licuefacción. ¿En serio? Putrefacción tenés vos cerebral. Ojo. El orco tiene esta putrefacción. Qué horrible, lomo. Grande comentario. Me encanta que a partir
Bueno, no pueden subirse estas partidas. Acá te van a meter. Recomendado. Una vez que te metan en la séptima te vas a ir llorando para tu casa. Que te la metan en la séptima, te la van a meter en la intendencia. Oh. Buah, Esto es todo. se defendió. Partido muy entretenido. Sí. Se defendió. El cabeza, vamos, Partido cabeza. mórbido. Sí, putrido. Con fecha de vencimiento ya. Partida dominante. Ahora sí. Se ríe el lomo. Ya que iba a venir aquí con... Saque la mano, con maestro, torre le hemos dicho. Para agarrar con dado por atrás. Para agarrar por atrás, ¿no? Tranquilo, tranquilo, cornudo. Cornudo. Se nos va de cabeza. Se nos fue de cabeza en una gran partida. Se hizo lo que pudo. Muy bien, cabeza. Jugó bien Bender acá, ganó bien, lo comprimió. Bueno, ojo que digo de lavar. Lomo, frotate las manos, es lo único que te queda. Viste que las partidas que hemos visto han sido tremendas, Lomo. Menos la de linterna verde que ha sido abominable. No, dos partidas la del principio la hice. Las de linterna han La sido. única partida que fue buena fue la de tabla que se la dedicó a Cuba, ya mano. Sí, bueno, pero está estirado. Bueno, Lomo, tenemos confianza en vos, ¿sabes? Bender, mirando la hora, Bender, porque se ve que el los. edificio de Miami los- cae por un fenómeno que se llama liquefacción de la arena. ¿Sabías? Dico tu Podemos hacer linterna. Vos sabés que cuando hacen en Dubái las islas, Sí. todas las islas artificiales, hacen la licofacción. Hace- hacen liquefacción, papá. O sea, estudian la liquefacción de la arena. Sí. Es un fenómeno. Un fenómeno fenomenal. Son los mismos que te hacen la terapia ortomolecular. Es que esa. Es ortomolecular porque tiene que ver con la arena, loco. ¿Entendés? Claro. ¿Vos sabés Muy viste bien, cómo cae el linterna. edificio? ¿Cómo caen los edificios? ¿Para abajo cae? No, para arriba, para el costado cae. No, pero cae por liquefacción de la arena, no estaba mal hecho el edificio. Leche lo que cae. ¿Pero qué estás diciendo que esto es normal? Toma una cosa. Amigo, se va eso, Lomo. Mirá, Sacá mirá. la mano del tablero, sacá la mano de Tranquilo, adelante, maestro. sultanín. Pero no me pongas cosas adelante. Sí, pero te lo hemos dicho hasta cansancio, viejo. Ya le hemos dicho hasta lo dicho. Entonces, vos fíjate Ahí, una cosa. cortito, Lomo. Cortico y Bartolo. ¿Vos haces una casa en Arroyo? En China, hay una casa. Al longo, Lomo, al longo. Muy bien, Lomo. Ahora sí. Podés hacerla si querés. Mirá. En Veguita hago yo una casa. ¿Cómo, Lomo? En Veguita. Él está buscando. Oh. Buscando, pues, Bueno, podés instalar el último de los animales, ¿no? No, Y yo diría, ya que. Mira. Eso tiene que ir ahí. Te lo van a echar a la misma mela. a la mela. Te lo van a echar. Tenías que haber jugado. Cero eres. Entró una recarga de Antón. Eres un groseroto. Tenías que haber jugado Tenía que haber jugado H4 ahí, para impedir eso. ¿Qué impedir? Y te quedás con el burro instalado. ¿Qué Bueno, burro? Burro soy yo. El burro es el único, partida de las más trancadas que se han visto. ¿eh? único Bueno, animal, el burro con cable a tierra, te aviso. instalalo muy bien instalado. Aclaremos. Eso tiene un reventero, vos. ¿Qué se hace acá? ¿Qué se hace acá? Sí, no sé. Prendemos Vamos, todo el Lomo, mobiliario vamos, porque Lomo. estoy Se muriendo quedó de sin frío. idea. Muy bien, rompe algo. Rompe por el centro. Rompé por cualquier barrio. Bueno, acá no, mirá y se frota. Acá no entra más nadie, cabeza. Aquí no entra ni chaflán. ¿Se puede comer algo? Nada. 15 minutos y yo bailaba. Un tirito y te paga. Y dejaste entrar ese animal, Y lo dejé, sí. Dejaste entrar. Y lo dejé entrar. Tenés cuidado. Es que ese animal es peligroso. Y hacer la triple. Fua, triple. La triple. y va para el duplex ahí. Tenés una sola. Donde vaya. Esa no. Esa la hago yo. Donde Es vaya, horrible. que venga. Es horrible igual. El que se la coma. No me interesa. Mirá el doble que le encajaron, hermano. Sí, pero ¿Y qué? te cambié de lugar Acá. para que te la coman en otro lugar. Ya acá, Se la coma. Ahí está. Se la coma. acá estás en la hornalla. Es que no te va a comer. Y que se va a doblar de torre ahora. Y te va a hacer Acá estás en la pelota. hornalla. Se dobla de Yo torre. siempre buscando. Mirá vos. Ah, pero El tipo está en un delirio. Delirio banero. sometido
Delirium y ahora la tremens. dama saliendo, ¿sabe qué? Pero Y ahora quiero ver a dónde vas. con un dron va a tener que salir. ¿Bien? Después de eso, maestro, Por eso hay que entregarse. y bueno, comé, ¿qué va a hacer? Si no te levantás también, buscando, mirá lo que encontraste. Nada. Mierda lo que encontré. Tanto digo que me capturaron la dama. Nosotros te capturaron la dama. Me capturaron toda la familia. Pero... Carroman, Bueno, Carroman, hello Carroman, como siempre. Infaltable. Infaltable Carroman, Todos los videos. jodiendo con ese carro. falta Tom Hanks también que pase. Sí. Sí. Ahí va, Patinando por el suelo. patinando. Un partido ya. Lomo, tratá de hacerte un hueco para encabernarte, Un hueco para. Hueco para qué. para encabernarte allá, porque te van a dar mate acá. Sí, hacete un hueco. Oh, no te dejan, se encabernó. Y viene una super instalación ahora. Oh, y esa torre limpia, bueno, Más. Bueno, esto ya una es vez que vaya mamá ahí. Esto es... inadmisible. Este es el fin del camino. Comprimido hasta la médula. Aquí no hay más nada que hacer. ¿no? Sonido inexorable. Será Ya. el sonido de la muerte. Se nos va el lomo. Se nos fue. Ganó bien Bender acá. Tranquilazo en esta partida.